Primeiru-Ministru ho delegasaun Fundu Monetáriu Internasionál diskute perspetiva makroekonómika ba Timor-Leste no dezafiu polítika sira ne'ebé nasaun ne'e hasoru. Sesta-feira, loron 4 fulan Outubru ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho delegasaun husi Fundu Monetáriu Internasionál, xefe misaun FMI Timor-Leste, Ian Kerry Swallow, iha Palásiu Governu Dili. Ian Kerry afirma, iha nia ekipa iha Dili halo ona sorumutu semana rua ikus ho governu no setór privadu, inklui membru sosiedade sivíl sira, hodi diskute kona-ba perspetiva makroekonómika ba Timor-Leste, inklui dezafiu polítika ne'ebé nasaun ne'e hasoru. Tanba ne'e, ohin hasoru malu ho Primeiru-Ministru, hodi diskute sira-nia hanoin no governu nia estratéjia kona-ba oinsá atu hasoru dezafiu hirak ne'ebé Timor-Leste enfrenta ne'e. Team is in Dili, has been for the last 2 weeks, meeting with the governments, with the private sector, and with members of civil society to discuss the macroeconomic outlook for Timor-Leste and the policy challenges that are facing the country. And we've just had the honor of meeting with the Prime Minister to discuss our views and his government's strategy for how to face the challenges that are facing Timor-Leste. We will be here for the next few days, and we will be issuing a press release next Tuesday with our mission's preliminary findings. Can you not present nothing about the macroeconomic outlook? There will be details. We're still working on our assessment, and there will be details about our view issued in our press release in the middle of next week. Yes. Thank you very much. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.